eu coloquei a caixa aqui. Estava atrás da Cachoeira. Aí eu fui e peguei a bomba. Aí cheguei lá e morri. Conte. Tu é menino. É menino ou é um moleque? Vira homem, Serginho. Tu é um bem. Sacou? Tu pra andar comigo, vocês têm que treinar muito. Ih, pena que não se encontraram, ó. 9h16, rapaz. O moleque saiu daqui tem menos de um minuto. And did I get you to trade your heroes for ghosts, hot ashes for trees, hot air for a cold breeze, cold comfort for change? And did you exchange a walk on a part in the war for a lead role in a cage? Vai, nariz de empada! So you think you can tell heaven from hell, blue sky from pain? Can you tell a green field from a ghostly rain, a smile from a veil? Do you think you can tell? We just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. What we found, the same old fears. Oh, I wish you were here. How I wish you were here. How I wish you were here.